Mi padre me escupió en la cara el día que le dije que amaba a un hombre. No fue saliva. Fue veneno puro. El de un hombre que crió a un hijo para ser hombre de verdad en las calles polvorientas de Huelva. Donde el sol quema la piel y las mentiras se cuecen a fuego lento. Eres una vergüenza. Óscar. Un puto maricón que manchará el nombre de esta familia. Gritó. Y en ese rugido vi cómo se rompía el hilo que me ataba a la vida que creí mía, la pesca al amanecer en la costa. Las risas con mi hermano en las tabernas del barrio de la Orden. El sueño de un futuro recto como las dunas de Mazagón. Pensé que el rechazo dolería como un puñetazo. Pero fue peor, un vacío que se expande. Como el mar Atlántico tragándose la arena playa por playa. Me eché a la calle esa misma noche. Con una mochila raída y el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Pero sin procesión que me redima. Huelva. Mi Huelva. La ciudad de los naranjos y el vino oloroso. Se volvió un laberinto de sombras donde cada esquina me recordaba lo que ya no era, el hijo pródigo. El chico fuerte que ayudaba en el taller de mi padre soldando barcos oxidados en el puerto. Ahora era el paria. El que susurra en los baños públicos del recinto colombino. Buscando un roce que calme el hambre de piel que nadie en mi casa entendía. Me instalé en un piso compartido en el corazón de la barriada de El Torrejón. Un tugurio con paredes agrietadas que olían a fritanga y a sueños rotos. Mi compañero de piso. Un gitano llamado Paco que curraba de noche en una discoteca cutre. Me miró con esa lástima andaluza. La que no dice nada pero lo dice todo. Aquí nadie juzga. Chaval. Pero cuida el culo. Me soltó una vez. Mientras compartíamos un pitillo en el balcón mirando las luces parpadeantes del muelle. Paco era hétero hasta la médula. Con una novia en cada puerto. Pero en sus ojos vi el eco de mi propia lucha, la de ser hombre en una tierra que te mide por lo que no sientes. Yo. Óscar. 28 años. Carpintero de oficio pero desempleado desde que mi padre me echó. Pasaba las mañanas tallando muebles en un taller clandestino de la periferia. Donde el serrín se pegaba a la piel como una segunda vergüenza. Cada golpe de martillo era un eco de mi rabia contenida. Cada astilla un recordatorio de que mi cuerpo. Este cuerpo que anhela manos masculinas. Era una traición. La familia. Dios. La familia. Mi madre. Con sus ojos de virgen de la esperanza. Me llamó una vez desde el teléfono fijo de la casa. Su voz temblorosa como las campanas de la catedral en vísperas. Vuelve. Hijo. Tu padre se calmará. Somos católicos. Perdonamos. Pero yo sabía que no era perdón. Era negación. Mi hermano menor. Javier. El Golden Boy que estudiaba en Sevilla para ser ingeniero naval. Me mandó un mensaje seco, no vengas a las fiestas. Óscar. Mamá llora por las noches. No era compasión, era exclusión disfrazada de protección. En Huelva. Donde las procesiones unen a la gente bajo el peso de las vírgenes. El amor como el mío era el pecado que no se confiesa en voz alta. Me imaginaba a mi padre en la cofradía. Arrodillado ante el Cristo de la Buena Muerte. Pidiendo que su hijo se cure. Mientras yo me curaba solo. En las sombras de los bares gays escondidos en las callejones del centro. Donde el olor a mar y a sudor se mezclaba con el miedo a ser visto. Pero el verdadero vacío no era la familia, era la soledad que roía por dentro. Como el salitre corroyendo los barcos en el astillero. Amaba en secreto desde los 16. Cuando besé a un chico en la playa de Punta Umbría bajo la luna llena. Sus labios salados y urgentes como una ola rompiendo.
Fue fugaz. Como todo en mi vida entonces, un verano de descubrimientos que terminó en pánico cuando mi padre nos pilló fumando en la playa y lo mandó a su casa con un guantazo. Desde entonces, me escondí. Relaciones clandestinas. Polvos en moteles de carretera hacia Ayamonte. Donde nadie pregunta nombres. Pero nada llenaba el hueco. Soñaba con un hogar. No un techo, sino un lugar donde mi corazón no tuviera que fingir. En las noches de insomnio, tumbado en mi colchón hundido, escuchaba el rumor del tráfico en la avenida de Andalucía y me preguntaba si algún día alguien vería en mí no al maricón arrepentido, sino al hombre que soy, fuerte, callado, con manos callosas que construyen en lugar de destruir. Y entonces, una mañana de octubre, cuando el levante soplaba caliente desde el desierto africano y Huelva se teñía de ocre, todo cambió. Llamaron a la puerta de mi piso a las 7. Justo cuando el sol empezaba a colarse por las persianas rotas. Pensé que era Paco olvidando las llaves de nuevo. Pero al abrir, allí estabas tú, Ángel. Con tu mochila al hombro y una sonrisa que cortaba el aliento como un cuchillo afilado en la carne. Tus ojos, verdes como las aceitunas de la sierra, me miraron directo. Sin piedad ni juicio. Busco a Óscar. El carpintero que talló esa mesa en el taller de Pepe. Dijiste. Con esa voz ronca que arrastraba el acento de Cádiz. Pero con el calor de quien ha caminado millas bajo el sol. No supe qué decir, mi lengua se pegó al paladar. Y solo atiné a invitarte a pasar. Mientras mi pulso se aceleraba como el motor de un tractor en la vendimia. Entraste como si el mundo fuera tuyo. Dejando un rastro de arena de playa en el suelo mugriento. Te sentaste en la mesa coja que yo mismo había reparado. Y contaste tu historia sin filtros, eras profesor de historia en un instituto de la capital. Pero habías dejado todo por un impulso. Por una necesidad de raíces que no tenías en tu piso impersonal de Cádiz. Habías visto mi trabajo en una feria de artesanía en el Muelle del Tinto. Una silla tallada con motivos marineros que gritaba hogar en cada curva de la madera. Quiero que me hagas algo así para mi nueva vida aquí. Dijiste. Y en tus palabras oí el eco de mi propia búsqueda. Hablamos horas. Ángel. Sobre Huelva y sus contradicciones, la belleza brutal de sus playas salvajes. El peso de las tradiciones que asfixian. El sabor amargo del vino de la tierra que quita el dolor pero no lo cura. No mencioné mi secreto aún, temía que, como tantos, huyeras al saberlo. Pero tú, con tu risa franca y tus manos gesticulando como olas, me hiciste sentir visto por primera vez en meses. Al atardecer, cuando te fuiste prometiendo volver por la madera, me quedé solo en el balcón, fumando un cigarro cuyo humo se perdía en el cielo púrpura. Por primera vez, el vacío no era un abismo, sino una promesa. No sabía que tú, Ángel, serías el turning point de mi vida. El que me arrastraría del rechazo al umbral de un hogar posible. Pero en ese momento, solo sentí un cosquilleo en el pecho. Como si el corazón herido empezara a latir de nuevo. Latiendo al ritmo de un futuro incierto pero vivo. Los días siguientes fueron un torbellino de rutina rota. Ángel. Cada mañana. Antes de que el sol abrasara las tejas del Torrejón. Me encontraba en el taller de Pepe. Midiendo maderas que olían a pino fresco y sal marina. Pero mi mente vagaba hacia ti. Pepe. Un viejo lobo de mar con bigote canoso y manos como raíces. Notó mi distracción. Óscar. Chaval.
Pareces un gato en celo. ¿Es una mujer o qué? Bromeó una vez, clavando un clavo con un martillazo que resonó como un trueno en el cobertizo. Le sonreí a medias, mintiendo con un nada. Jefe. Solo el calor. En Huelva. Las mentiras son como el aceite de oliva, resbaladizas. Necesarias para no quemarse. Pero contigo, Ángel. Mentir se sentía como traicionar a un dios pagano que acababa de bajar a la tierra. Volviste esa tarde, con un bocadillo de jamón envuelto en papel grasiento y una cerveza fría de la Chiringuito de la playa. Nos sentamos en el suelo del taller, entre virutas y herramientas. Y comiste como si estuviéramos en una romería, contando anécdotas de tus alumnos en Cádiz, chavales rebeldes que cuestionaban la historia como yo cuestionaba mi propia vida. La historia no es lineal, Óscar. Es un nudo de hilos rotos que alguien teje de nuevo. Dijiste. Y en tus palabras vi mi propia biografía, el hilo paternal cortado de un tajo. El nudo familiar que se deshacía. No sé cómo. Pero te conté pedazos de mí, el taller de mi padre. Las noches de pesca donde el silencio era más pesado que las redes. La ciudad que me vio nacer pero no me quería entero. Omití lo esencial. El amor que me había exiliado. Pero tus ojos me invitaban a más. Como un faro en la niebla del Odiel. Pronto, las tardes se convirtieron en ritual. Tallaba para ti una mesa baja, con patas curvadas como las colinas de la Sierra de Aracena. Mientras tú leías en voz alta pasajes de Lorca. Tu poeta favorito. La sangre derramada sobre la tierra es como el vino que fermenta en las bodegas. Recitabas. Y yo imaginaba mi sangre. La de mis venas que bullían de deseo reprimido. Derramándose en tu presencia. Huelva nos envolvía en su abrazo asfixiante, caminábamos por el paseo marítimo al anochecer. Donde las parejas héteros se besaban sin pudor bajo las palmeras. Y yo me contenía. Mordiendo el interior de la mejilla hasta sangrar. Una noche. En un bar de tapas cerca de la Plaza de las Monjas. El vino moscatel nos soltó la lengua. Tengo miedo de quedarme solo aquí. Óscar. Cádiz era ruido. Pero Huelva es silencio que juzga. Confesaste. Y tu vulnerabilidad me golpeó como una ráfaga de poniente. Te toqué el brazo. Un roce fugaz. Y sentiste la corriente. Lo vi en cómo se te erizaba la piel. Pero no dijimos nada, el miedo era nuestro tercer compañero de mesa. Bebiendo de nuestras copas. La Vica CHA me empezó a filtrarse como el agua del mar en las grietas de un dique. Mi familia no desapareció, acechaba en las sombras. Mi madre me mandaba mensajes esporádicos. Fotos de la casa decorada para la Navidad inminente. Con el Belén montado y el olor a polvorones imaginario. Vuelve. Hijo. Tu padre reza por ti. Rezaba por curarme. Por exorcizar el demonio que me hacía desear cuerpos masculinos. Javier. Mi hermano. Pasó por Huelva una vez. De camino a Sevilla. Y me citó en una cafetería del centro. Llegó con su traje impecable. Oliendo a colonia cara. Y me miró como a un extraño. Óscar. Escúchame. Papá está enfermo del hígado. El vino lo está matando. Si vuelves sí. Cambias. Él te perdona. Cambiar. La palabra me quemó la garganta como aguardiente. Le conté de ti. Ángel. Como de un amigo.
Y Javier frunció el ceño. Cuidado. Hermano. En esta tierra. Los amigos como ese traen problemas. Se fue dejándome con la cuenta. Y yo pagué con monedas sucias de mi bolsillo. Sintiendo como el rechazo familiar se enredaba en mis entrañas como alambre de espino. En el piso. Paco empezó a notar tus visitas. Al principio. Bromeaba, tu novio el profesor. Trae vino la próxima. Pero una noche. Después de una juerga en la discoteca donde curraba. Volvió borracho y me arrinconó en la cocina. Óscar. No me jodas. Ese ángel. ¿Es de los tuyos? Porque si lo es. No lo traigas aquí. Mi novia viene el fin de semana. Y no quiero mariconadas en mi casa. Su aliento apestaba a ron y homofobia barata. La de los bares donde se machaca el orgullo ajeno para inflar el propio. No le pegué, me tragué la bilis. Me encerré en mi habitación y lloré en silencio. El cuerpo temblando como una hoja en el viento de levante. Al día siguiente. Te conté una versión edulcorada. Ángel. Y tú me abrazaste por primera vez, un abrazo de hermano. Pero que me dejó ardiendo por dentro. Deseando más. Deseando romper el dique antes de que me ahogara. La de Nenen crecía con cada día. En el taller. Pepe me dio más horas. Pero el dinero apenas alcanzaba para el alquiler y las deudas con el banco. Soñaba con ti. Ángel. Sueños eróticos donde tus manos tallaban mi piel como yo tallaba la madera. Pero despertaba solo. Con el miembro endurecido y el alma hecha trizas. Huelva. Con su sol implacable. Iluminaba mis grietas, caminaba por el mercado del Carmen. Entre puestos de pescado fresco y mujeres gritando precios. Y sentía las miradas. Reales o imaginadas. Juzgándome. Un vecino. Un viejo falangista con sombrero calañés. Me escupió un día en la escalera, maricón. Vete a tu Madrid. No era por nada, era por todo. Me sentía como un barco a la deriva en la ría. Esperando la tormenta que me hundiera o me liberara. Y la tormenta llegó sutil. Como el rumor de las olas antes del temporal. Una tarde. Mientras tallaba el último detalle de tu mesa, un corazón entrelazado de vides. Símbolo de raíces que se unen. Mi teléfono vibró. Era mi padre. Óscar. Ven a casa. Hay algo que decirte. Su voz era ronca. Quebrada. No por arrepentimiento. Sino por orgullo herido. Colgué temblando. ¿Y tú? ¿Qué estabas allí revisando libros de historia en el suelo? Me preguntaste qué pasaba. Por primera vez. Quise contártelo todo, el rechazo. El deseo. El abismo. Pero las palabras se atascaron. Y solo dije, familia. Ángel. Siempre familia. Esa noche. Solo en mi cama. El insomnio me devoró. Mañana iría a casa. Enfrentaría al viejo león en su cueva. Y rogaría por un hilo de salvación. No sabía que ese hilo se rompería para siempre. Empujándome hacia ti. Hacia el hogar que aún no veía. El camino a la casa familiar en las afueras de Huelva. Junto al río Odiel. Fue un calvario de asfalto agrietado y recuerdos que pinchaban como espinas. Conducía mi viejo Seat destartalado. El que heredé de mi abuelo pescador.
con el olor a tabaco rancio impregnado en los asientos. El levante soplaba furioso, levantando remolinos de polvo en los campos de fresas que se extendían como alfombras rojas bajo el sol de mediodía. Cada kilómetro me acercaba más al nudo en la garganta, al peso de lo no dicho. Pensaba en ti, Ángel, en cómo tu presencia había empezado a rellenar las grietas de mi vida, como yeso en una pared ruinosas. Pero la familia era el cemento que me había moldeado. Y ahora amenazaba con aplastarme. Llegué al mediodía, cuando el calor hacía que el aire ondulara como un espejismo. La casa. Un chalet bajo con jardín de naranjos marchitos. Parecía la misma, la verja oxidada. El gallinero donde mi madre aún criaba pollos para la sopa dominical. Ella salió a recibirme, con su delantal floreado y el pelo recogido en un moño apretado. Los ojos hinchados como si hubiera llorado ríos. Me abrazó fuerte, oliendo a lavanda y a pan recién horneado. Y susurró, gracias a Dios. Hijo, entra. Tu padre te espera. Su abrazo era asfixiante. Un recordatorio de que el amor materno en Huelva es condicional, atado a las normas de la iglesia del barrio. No pregunté por Javier, sabía que estaba en Sevilla, a salvo de este drama. Mi padre estaba en la sala, sentado en su sillón de orejas frente al televisor apagado. Una copa de fino en la mano temblorosa. El hígado lo había marcado, la piel amarillenta. Las venas hinchadas en el cuello como raíces expuestas. Me miró con esos ojos grises, duros como el acero de los barcos que soldaba. Siéntate, Óscar, ordenó. Y obedecí. Como siempre. El hijo sumiso que aún latía bajo mi piel endurecida. El silencio se estiró como una red de pesca. Tenso. Esperando la presa. Finalmente. Habló, he estado pensando. Eres mi sangre. Y la sangre no se tira a los perros. Pero esto. Tú. Aberración. No puede continuar. Ve a Sevilla. A un terapeuta que conozco. Él cura a gente como tú. Vuelve limpio. Y serás bienvenido. Sus palabras eran un bisturí. Cortando preciso, no era disculpa. Era ultimátum. Curarme. Como si mi amor por los hombres fuera una herida supurante. No el latido de mi esencia. Me quedé helado. El corazón martilleando contra las costillas. ¿Y si no quiero curarme? ¿Padre? ¿Y si esto soy yo? Respondí. La voz quebrada pero firme. El coraje que había reunido en las noches de insomnio. Se levantó despacio. Tambaleante. Y me abofeteó, un golpe seco que resonó en la sala como un disparo. Eres un enfermo. Un pecado andante que arrastrará a tu madre a la tumba. Rugió. Y en su rostro vino ira. Sino terror, el terror del hombre andaluz que ve su legado desmoronarse. Mi madre lloraba en la cocina, sollozando sobre el fregadero. Pero no intervino. Salí de allí con la mejilla ardiendo y el alma en cenizas, conduciendo de vuelta a El Torrejón con lágrimas que emborronaban el parabrisas. El rechazo no era nuevo. Pero esta vez dolía diferente, era definitivo. Como una sentencia de muerte civil. De vuelta en el piso. Paco estaba fuera. Y el silencio era bendición. Me tumbé en la cama, mirando el techo agrietado donde las sombras bailaban como demonios. Llamé a Ángel.
Mi salvavidas involuntario. Y te conté todo. Las palabras saliendo en tropel como un río desbordado. Ven. Por favor. Supliqué. Y media hora después estabas allí. Con una botella de manzanilla y ojos que no juzgaban. Me abrazaste de nuevo. Esta vez más cerca. Tu pecho contra el mío. Y sentí tu corazón latiendo al unísono con el mío. No estás solo. Oscar. El hogar no es sangre, es lo que eliges. ¿Murmuraste? Y en ese momento, el dique se agrietó un poco más. Nos besamos por primera vez esa noche. Un beso torpe. Desesperado. Con sabor a sal y a vino. En el sofá raído del salón. Tus labios eran suaves pero urgentes. Tus manos explorando mi espalda como si mapearas un territorio nuevo. Fue liberación y terror a partes iguales, liberación porque por fin amaba sin cadenas. Terror porque sabía que el mundo de fuera nos destrozaría. Pero la ADN no cedió, se enconó. Al día siguiente. Javier me llamó furioso, papá me contó. ¿Cómo pudiste provocarlo así? Está en el hospital. El estrés lo ha rematado. ¿Mentira o verdad? No importaba, era la culpa que me echaban encima. Como un manto de plomo. Fui al hospital de Huelva. El Virgen del Rocío. Donde el olor a desinfectante ahogaba los gemidos. Mi padre yacía en la cama. Conectado a tubos. Mirándome con desprecio velado por la debilidad. Vete. No quiero verte. Murmuró. Y salí. Sintiéndome más huérfano que nunca. Mi madre. Con el rosario entre los dedos. Solo dijo, ruega. Hijo. Ruega por tu alma. Orar. Como si Dios escuchara a los que ama en secreto. En el taller. Pepe notó mi cara magullada y preguntó. Pero mentí, caída tonta. Tú. Ángel. Empezaste a quedarte más. Cocinando gazpacho en mi cocina minúscula. Tus manos manchadas de tomate y ajo. Riendo con esa risa que iluminaba el tugurio como un farol en la niebla. Pero el secreto de nosotros era una bomba de relojería. Una noche. En la cama improvisada en el suelo, tu cuerpo entrelazado al mío. Sudoroso y vivo. Confesaste tu propio pasado, un novio en Cádiz que te dejó por una mujer. Un padre que te llamó débil por llorar. Somos supervivientes. Oscar. Dijiste. Y nos amamos de nuevo. Lento. Profundo. Como si cada caricia borrara una herida. Pero al amanecer. El mundo irrumpió, Paco volvió temprano. Oliendo a noche y a juicio. Y nos pilló saliendo del baño. Envueltos en toallas. Su cara fue un poema de asco, joder. Maricones. Fuera de mi casa. Los dos. Nos echó con gritos que resonaron en el bloque. Y salimos a la calle con lo puesto. Tu mano en la mía bajo el sol inclemente. Huyendo por las calles de El Torrejón. Con el pulso acelerado y el miedo royéndonos. Buscamos refugio en un hostal cutre cerca del puerto. Allí. En una habitación con vistas al mar agitado. La ADN alcanzó su pico, lloré como un niño. Ángel. Soltando años de silencio. Y tú me meciste. Susurrando promesas que sonaban a hogar. Pero sabía que esto era solo el preludio, la verdadera tormenta vendría de la familia. De la ciudad que nos escupía. Huelva.
Con su belleza traicionera. Nos había dado alas y cadenas al mismo tiempo. Y en ese hostal. Abrazados contra el mundo. Juré que no me rompería más. No sin luchar. El hostal era un limbo temporal. Un cuartucho con paredes encaladas que se desconchaban como piel quemada por el sol. Y un colchón que crujía con cada movimiento nuestro. Afuera. Huelva rugía indiferente, el claxon de los camiones en la N442. El graznido de las gaviotas sobre el muelle. El eco distante de una saeta en algún ensayo de Semana Santa. Dentro. Ángel. Éramos un refugio frágil. Dos cuerpos entrelazados en la penumbra. Pero el turning point llegó como un mazazo. Rompiendo la ilusión de paz. Fue una mañana de noviembre. Cuando el otoño andaluz empieza a morder con lluvias repentinas y vientos que arrastran hojas secas por las aceras. Desperté con tu brazo sobre mi pecho. Tu respiración cálida en mi cuello. Y por un instante creí en el milagro, un hogar improvisado en sábanas ajenas. Pero el teléfono vibró como una avispa enfurecida. Era Javier. Óscar. Ven al hospital ahora. Mamá. Ha sufrido un infarto. Y es por ti. Su voz era hielo. Acusadora. Y colgué con el estómago revuelto. Vistiéndome a trompicones mientras te explicaba a medias. ¿Familia? Musité. Y saliste conmigo. Tu mano en mi hombro como ancla. El trayecto al Virgen del Rocío fue un borrón de semáforos rojos y lluvia que azotaba el cristal. El limpiaparabrisas luchando en vano contra el diluvio. En mi mente. Flashes, mi madre arrodillada en la iglesia de la Concepción. Rezando por mi salvación, sus manos amasando pan en la cocina. Contándome cuentos de la Virgen del Rocío mientras el olor a romero llenaba el aire. ¿Por mí? ¿Realmente mi verdad la había matado? Llegamos empapados. El pasillo del hospital, un túnel de luces fluorescentes y gemidos ahogados. Mi padre estaba allí. Demacrado en una silla de plástico. Los ojos hundidos como pozos. No me miró, miró a través de mí. Como si fuera un fantasma. Javier. Con los puños apretados. Me arrinconó en la sala de espera. Llegas tarde. Cabrón. Y con él. Siseó. Señalándote con desprecio. Tú esperaste fuera. Ángel. Tu silueta recortada contra la puerta de cristal. Pero su presencia era el detonante. Papá lo sabe todo. Paco llamó a casa. El muy chivato. Dijo que eras un maricón empedernido. Que arrastrabas a tu amiguito a la perdición. Mamá lo oyó y se derrumbó. Cada palabra era una puñalada. Lógica en su crueldad andaluza, en Huelva. Los pecados se pagan con carne familiar. Entré en la habitación de UCI solo. El pitido de las máquinas como un requiem electrónico. Mi madre yacía pálida. Tubo serpenteando por su nariz. El pecho subiendo y bajando en un ritmo mecánico. Sus ojos se abrieron apenas. Vidriosos. Y murmuró mi nombre, Óscar. Hijo. ¿Por qué? No era pregunta, era condena. Lágrimas rodaron por mis mejillas. Calientes como la sangre que nos unía. Mamá. Lo siento. ¿Te quiero? Como soy. Pero ella cerró los ojos. Exhausta. Y en ese silencio vi el abismo, mi amor había envenenado el único lazo puro.
Salí tambaleante. El pasillo girando como un torbellino. Y me derrumbé contra la pared. Sollozando con un dolor que desgarraba el pecho. Un dolor que iba de la rabia a la nada absoluta. Tú me encontraste allí, Ángel. Y me arrastraste fuera. Al aparcamiento donde la lluvia había cesado. Dejando charcos que reflejaban el cielo plomizo. Nos subimos al coche. Y conduje sin rumbo. ¿Hacia la costa? Hacia las playas desiertas de Isla Cristina, donde el mar Atlántico lame la orilla con furia indiferente. Aparcamos en un mirador abandonado. El viento ululando como lobos. Y allí explotó todo. Es mi culpa. Mi jodida verdad los está matando. Grité. Golpeando el volante hasta que las manos sangraron. Tú intentaste calmarme. Tus brazos rodeándome. Pero el dolor era un tsunami, la culpa me ahogaba. Me hacía cuestionar cada beso. Cada caricia. ¿Y si te dejo ir? ¿Ángel? ¿Y si soy una plaga? Tus ojos se nublaron. Heridos. Y respondiste con voz rota, no eres plaga. Eres hombre. Y yo te elijo. Pero el beso que siguió fue amargo. Teñido de duda. Como si supiéramos que el turning point no era solo mío, sino nuestro. Regresamos a Huelva al anochecer. La ciudad envuelta en una niebla salina que olía a metal y a promesas rotas. El hostal nos esperaba. Pero ya no era refugio, era jaula. Esa noche. No dormimos, hablamos hasta el alba. Desentrañando nuestras almas como se desentraña un nudo gordiano. Me contaste de tu infancia en Cádiz. El padre estibador que te pegaba por ser blando. La madre que callaba por amor. Aprendí a esconder el corazón. Óscar. Pero contigo no quiero. Yo confesé lo profundo, los amores fugaces en moteles de la frontera. El miedo crónico a ser visto en las calles de mi barrio. El dolor nos unió más. Pero también nos expuso, el secreto estaba muerto. Expuesto como un cadáver en la morgue. Al día siguiente. El clímax se cernía. Mi padre llamó, no vengas al funeral si traes a ese. Mamá había muerto en la noche. El infarto rematado por el estrés. El mundo se detuvo, el aire se volvió plomo. Fui solo al tanatorio. Ángel. Dejándote en el hostal con promesas vacías. La capilla ardiente era un hervidero de vecinos. Cofrades con medallas tintineantes. Todos murmurando plegarias por el pobre viudo y sus hijos. Mi padre me miró como a un verdugo. Javier como a un traidor. No lloré allí, el llanto venía de dentro. Un río subterráneo que me dejaba textil. Vacío. Firmé el libro de condolencias con mano temblorosa. Y salí a la noche huelveña. Donde las estrellas parpadeaban indiferentes sobre el puerto. De vuelta contigo. Colapsé. Se ha ido. Ángel. Por mí. El dolor era un vacío sordo. Una parálisis que me inmovilizaba. Nos quedamos en silencio. Tus manos en las mías. Y en esa quietud. El turning point se asentó, había tocado fondo. El rechazo familiar me había despojado de todo. Pero en tus ojos vi un atisbo de redención. No era el fin, era el umbral. Pero el camino al clímax sería sangriento. Forjado en confrontaciones que romperían lo último que quedaba de mí. El funeral de mi madre fue un ritual de hipocresía envuelto en incienso y luto negro. Bajo el cielo encapotado de Huelva que amenazaba tormenta. La iglesia de Nuestra Señora de la Esperanza.
Con sus muros blancos y su torre que perforaba las nubes. Bullía de dolientes, tías con mantillas. Primos lejanos que no recordaba. Vecinos del barrio que susurraban pobre mujer. ¡Qué cruz con ese hijo! Entré solo. Ángel. Como me exigió mi padre. Mi traje prestado de Paco, irónico. El del que nos echó, colgando flojo sobre mi cuerpo adelgazado por el insomnio. El ataúd de roble pulido reposaba ante el altar. Rodeado de cirios que parpadeaban como ojos acusadores. Mi madre parecía en paz. Las manos cruzadas sobre el rosario. Pero yo veía la tensión en sus labios. El eco de su última pregunta, ¿por qué? Mi padre presidía la primera fila. Erguido pese a la debilidad. Flanqueado por Javier y una legión de parientes. No me miró cuando me senté al fondo, era invisibilidad castigada. El sacerdote. Un hombrecillo seboso con voz de trueno. Peroró sobre el sufrimiento redentor. Sobre cómo Dios prueba a los suyos con cruces pesadas. La viuda ha partido al seno del Señor. Liberada de las cargas terrenales. Entonó. Y en su mirada fugaz hacia mí. Vi el juicio, yo era la carga. Durante la misa. El dolor se revolvió en mi vientre como bilis, flashes de mi madre cantando villancicos en Navidad. Sus abrazos después de una caída en la playa. Su silencio cómplice ante los gritos de mi padre. Ahora. Todo eso se pudría en un agujero en el cementerio de la soledad. Y yo era el culpable designado. Al salir. Bajo la llovizna fina que empapaba el luto. Javier me interceptó en el pórtico. No te acerques al entierro familiar. Óscar. Papá no lo aguantaría. Sus palabras eran cuchillos lógicos. Envainados en el dolor compartido pero sesgado. ¿Y tú? Javier. ¿Me perdonas o me echas también? Me miró. Los ojos idénticos a los míos pero sin la sombra del secreto. No hay perdón para lo que has hecho. Mamá murió por tu culpa. Se fue con los demás. Un cortejo negro serpenteando hacia el coche fúnebre. Y yo me quedé allí. Bajo la lluvia que se volvía torrencial. Sintiendo como el clímax se hinchaba en mi pecho como una ola a punto de romper. Caminé horas por Huelva. Empapado hasta los huesos. Las calles del centro convertidas en ríos de agua sucia. Pasé por el taller de Pepe. Cerrado por el luto general en Andalucía. La muerte para todo. Por los bares donde había ahogado penas pasadas. Por el piso del Torrejón que ya no era mío. Cada paso era un rechazo multiplicado, la ciudad. Mi padre. Mi hermano. Incluso los recuerdos de mi madre se volvían contra mí. Llegué al hostal al atardecer. Chorreando. ¿Y tú? Ángel. Me abriste la puerta con preocupación grabada en el rostro. Óscar. No dijiste más, me desvestiste con manos tiernas. Me secaste con toallas ásperas. Me metiste en la cama donde tu calor era el único faro. Esa noche. El clímax estalló no en gritos, sino en palabras susurradas al oído. Como confesiones en un confesionario vacío. Te quiero. Ángel. Pero este amor me está destruyendo. Mi familia. Huelva. Todo me dice que pare. Que vuelva a las sombras. Tus ojos se endurecieron. No de ira, sino de esa determinación gaditana que te hacía brillar. Entonces, elige. Óscar. ¿Vives mintiendo? ¿O vives conmigo?
El silencio que siguió fue eterno. El viento azotando las ventanas como puños impacientes. Me incorporé. El cuerpo temblando. Y por primera vez dije lo impensable: elijo vivir. Pero no aquí. No en esta tumba. Te besé con furia. Un beso que era declaración de guerra. Y en esa unión física, tus cuerpos moviéndose en ritmo desesperado. Sudados y urgentes, encontré la voz para el clímax verdadero. Pensé que el amor era una trampa para idiotas. Un veneno dulce que te deja vacío y sangrando en las calles de Huelva. Hasta que esa noche de tormenta. Cuando el viento azotaba las persianas como látigos. Oí el golpe en mi puerta y supe que todo iba a romperse de nuevo. Mi padre me había dicho una vez. Con los ojos inyectados en ron y rabia: eres una vergüenza. Óscar. Un error de la naturaleza que no merece ni el pan de esta casa. Y yo lo creí. Lo tragué como bilis. Porque en Andalucía, ser gay no es solo un secreto. Es una sentencia de muerte lenta. Y entonces, allí estaba él. Ángel. Empapado como un náufrago. Con esa sonrisa rota que me había destrozado el alma 5 años atrás. Murmurando: he venido a salvarte. Aunque me odies por ello. Y en ese instante, odié lo mucho que aún lo necesitaba. Me llamo Óscar. Tengo 32 años. Y vivo en un apartamento diminuto en el casco antiguo de Huelva. Ese rincón olvidado donde el olor a mar se mezcla con el de frituras de chiringuito y el eco de las procesiones de Semana Santa que me recuerdan lo que nunca seré: un hijo devoto. Un hombre normal. Mi vida es un tapiz de silencios forzados. De sonrisas fingidas en el bar del barrio donde sirvo cañas a los pescadores que me miran de reojo. Preguntándose por qué no tengo mujer ni hijos. Mi familia. Dios. Mi familia. Mi madre. Con sus rosarios y sus ojos de cordero sacrificado. Me crió para ser el pilar de la casa. El que cuidaría de ella cuando mi padre se emborrachara hasta caer. Pero él. Mi padre. El capataz del puerto con manos como raíces secas. Siempre olió la diferencia en mí. No juegues con los niños como una niña. Óscar. Me espetaba de pequeño. Y yo aprendí a correr más rápido. A golpear más fuerte. A enterrar ese fuego que me ardía en el pecho cada vez que veía a un chico en la playa con la piel tostada por el sol de la Costa de la Luz. Ángel fue mi primer pecado. Mi condena y mi salvación efímera. Lo conocí a los 22. En una fiesta de la universidad en Sevilla. Donde yo estudiaba ingeniería mecánica para complacer a mi padre. Fingiendo que el mundo de tornillos y máquinas podía apagar el caos en mi interior. Él era de Cádiz. Con el acento cantarín que te envuelve como una ola. Ojos negros como el betún y una risa que hacía que las estrellas parecieran opacas. Nos besamos por primera vez en un callejón detrás del bar. Con el olor a jazmín revolviéndose en el aire caliente de la noche andaluza. Y sentí por primera vez que no era un monstruo. Sino un hombre. Pero el amor en España. En nuestra España de tabúes y miradas torcidas. No es un cuento de hadas, es una guerrilla. Vivimos escondidos. En moteles baratos de la carretera a Faro. Susurrándonos promesas mientras el miedo nos mordía los talones. Un día lo diremos todo. Me juraba él. Pero yo sabía que era mentira. Mi familia era un muro de piedra caliza, mi hermana mayor. Casada con un policía que olía a tabaco y machismo. Me presionaba para que sentara la cabeza, mi padre. Con su cinturón siempre listo. Me recordaba que los maricones no heredan nada. La ruptura llegó como un mazazo en la playa de Punta Umbría.
Un domingo de resaca donde el Atlántico lamía la arena como un amante traicionado. Ángel había bebido demasiado. Y en un arrebato de euforia, gritó nuestro secreto a un grupo de amigos comunes: Óscar y yo nos queremos. Joder. Como hombres de verdad. Las risas se congelaron. Las miradas se volvieron cuchillos. Yo lo empujé. Lo insulté. Le dije que era un egoísta que me había condenado. Huí de vuelta a Huelva en un autobús que olía a sudor y sal, con el corazón latiendo como un tambor de flamenco roto. Semanas después. Mi padre lo supo, siempre supo. En realidad, y la paliza que me dio en el patio trasero, bajo la higuera que mi abuelo plantó. No fue solo puños, fueron palabras que se clavaron como espinas. Fuera de mi casa. Degenerado. No mancharás este linaje. Mi madre lloró en silencio, ofreciéndome un plato de migas como consuelo. Pero no dijo nada. Salí con una mochila y el orgullo hecho trizas, alquilando este cuchitril con el sueldo de camarero, jurándome que nunca más dejaría que nadie me tocara el alma. Los años siguientes fueron un desierto emocional. Un páramo donde el sol de Huelva quema sin piedad. Trabajaba dobles turnos en el bar La Gaviota, sirviendo cervezas a hombres que bromeaban sobre maricas sin saber que uno de ellos estaba frente a ellos, sonriendo con los dientes apretados. Las noches las pasaba solo, con una botella de tinto y recuerdos que me estrujaban el pecho, el roce de la mano de Ángel en la oscuridad, su aliento cálido contra mi cuello. Intenté citas discretas. Apps en el móvil donde ponía discreto como si fuera un código de honor. Pero siempre acababa huyendo, aterrorizado por la sombra de mi padre en cada esquina. Mi hermana venía de visita, con su marido el Madero, que me daba palmadas en la espalda demasiado fuertes. Y me soltaba: Óscar, ¿cuándo vas a madurar? Hay una vecina en el pueblo. Buena chica. ¿Viuda? Yo asentía, tragando el asco. Porque decir la verdad era como invocar una tormenta en el estrecho. Pero el dolor no era solo mío, era un veneno que se filtraba en todo. Mi madre enfermó de cáncer ese invierno. Y yo fui el que la cuidé, limpiando vómitos y cambiando sábanas mientras mi padre se refugiaba en la taberna. Eres mi niño bueno, me susurraba ella en la penumbra del hospital de Huelva. Pero en sus ojos veía la culpa. La de no haberlo detenido aquella noche. Él ni siquiera vino al funeral, se quedó en casa, bebiendo hasta el amanecer, murmurando que Dios castigaba a los pecadores. Yo heredé la casa familiar, un caserón en las afueras con vistas al Odiel. Pero no entré más que para venderlo todo y pagar deudas. Me quedé con el apartamento, con las paredes que olían a humedad y soledad, y con un vacío que gritaba cada vez que el minarete de la mezquita sonaba al alba, recordándome que incluso en esta ciudad mestiza, yo era el extraño. Y entonces, aquella noche de tormenta en noviembre, cuando el viento del suroeste traía el rugido del mar como una profecía, oí el golpe. 3 toques secos, insistentes, como si el destino mismo aporreara la madera astillada. Abrí la puerta con el corazón en la garganta. Y allí estaba Ángel. Más mayor, con arrugas en las comisuras de los ojos y el pelo salpicado de canas prematuras, pero con esa misma chaqueta de cuero que olía a sal y a promesas rotas. Óscar, dijo. Y su voz era un hilo de humo. No podía seguir huyendo. He perdido todo menos esto, la verdad de lo que fuimos. El agua chorreaba de su pelo, formando charcos en el suelo de baldosas rotas. Y en ese momento,
mientras el trueno retumbaba sobre las colinas de Huelva. Supe que el pasado no era un fantasma, era un incendio que volvía a encenderse. No lo invité a pasar de inmediato. Lo dejé allí, en el umbral, como a un perro mojado. Mientras mi mente giraba en espiral, ¿por qué ahora? Después de 5 años de silencio. De cartas que nunca envié y llamadas que borré antes de marcar. Él no se movió. Solo me miró con esos ojos que siempre habían sido mi debilidad. Y murmuró, tu padre murió la semana pasada. De cirrosis. Me pidió que te dijera que lo sentía. Las palabras me golpearon como una ola fría. Y por primera vez en años. Sentí lágrimas calientes rodando por mis mejillas. No por él, sino por el niño que fui. El que aún esperaba un perdón que nunca llegó. Finalmente, lo dejé entrar. Y el clic de la puerta cerrándose fue el sonido de una rendición. Aquella noche, nos sentamos en la cocina diminuta, con una botella de manzanilla entre nosotros. Y él habló. Habló de cómo mi rechazo lo había destrozado. Cómo había huido a Madrid. Cambiando trabajos como camisas sucias. Durmiendo en sofás de amigos que lo miraban con lástima. Pensé que eras tú el cobarde. Me dijo. Y su voz se quebró como una rama seca. Pero era yo. Óscar. Yo grité nuestro amor en esa playa porque quería que el mundo lo supiera. Porque te merecías más que sombras. Yo lo escuché en silencio. El vapor del té subiendo como fantasmas entre nosotros. Y por primera vez. No lo odié. Lo odié menos. Al menos. Porque en su confesión vi mi propia herida, la de un hombre que amaba en secreto. Que se había convertido en su propia cárcel. Pero el amanecer trajo la resaca de la verdad. Y con ella. ¿El miedo? ¿Qué quieres ahora? ¿Ángel? ¿Redimirte? ¿O solo aliviar tu culpa? Él negó con la cabeza. Tomando mi mano sobre la mesa astillada. Y el contacto fue eléctrico. Un rayo que me recorrió la espina dorsal. Quiero empezar de nuevo. Aquí. En Huelva. Donde todo comenzó a romperse. Y en ese momento, mientras el sol se filtraba por las persianas polvorientas, iluminando las grietas en el yeso como venas expuestas, me di cuenta de que mi corazón, ese traidor herido, ya había empezado a creer. Los días siguientes fueron un baile precario en el filo de una navaja. Un vaivén entre la euforia de su presencia y el pánico de lo inevitable. Ángel se quedó, instalándose en mi sofá como si el tiempo no hubiera pasado. Cocinando paella con los ingredientes raquíticos de mi nevera y contándome anécdotas de su vida en la capital, noches en Chueca bailando hasta el alba. Trabajos en bares gays donde el orgullo era un escudo colectivo. No un secreto individual. Allí puedes ser tú. Me decía. Con esa envidia teñida de ternura en la voz. Sin que te miren como a un ladrón. Pero Huelva no era Madrid, era mi Huelva. Con sus mercados bulliciosos donde las señoras chismorreaban sobre el cura y el sacristán. Sus playas donde los chavales jugaban al fútbol semidesnudos. Recordándome lo que anhelaba y temía a partes iguales. Yo lo escuchaba. Asintiendo. Pero por dentro bullía una tormenta, ¿y si nos veían? ¿Y si el barrio? Ese nido de cotillas. Empezaba a susurrar. Salíamos poco al principio. Limitándonos a paseos nocturnos por el muelle de la Río Odiel. Donde las luces de los barcos pesqueros parpadeaban como ojos acusadores. Él caminaba con esa soltura gaditana. La mano rozando la mía en la oscuridad.
Y yo me tensaba como un cable de acero, escaneando las sombras por si mi hermana pasaba por allí con su coche familiar. Relájate, Oscar, me susurraba, deteniéndose para besarme bajo un farol que proyectaba nuestra silueta alargada sobre el agua negra. Esto es lo que merecemos, ser libres. Y en esos besos, breves y hambrientos, encontraba un bálsamo temporal. Un fuego que lamía las cicatrices de mi rechazo. Pero el rechazo no era solo del pasado, era un compañero constante. Un susurro en la oreja cada vez que entraba al bar y oía a los clientes habituales bromear: Oscar, ¿todavía soltero? ¿Te vas a quedar para vestir santos? Maricón. Reían. Y yo reía con ellos, sirviendo otra ronda de cruzcampos. Pero cada palabra era una astilla bajo la piel. Mi hermana, Carmen, fue la primera grieta en nuestra frágil paz. Llamó un martes por la mañana, con esa voz empalagosa que usaba para manipular: hermano, ¿vienes a comer el domingo? Mamá querría que... Bueno, que estés. Mamá estaba muerta. Pero Carmen invocaba su fantasma como un arma, recordándome mi rol de hijo dutiful. Le dije que sí, colgando con el estómago revuelto. Y se lo conté a Ángel esa noche, mientras freíamos sardinas en la sartén humeante. Él frunció el ceño, removiendo el ajo con más fuerza de la necesaria. Diles la verdad, Oscar. Diles que estás con alguien, que eres feliz. Lo miré como si me hubiera pedido escalar la sierra de Aracena a puño limpio. ¿Feliz? En esta familia, decirlo en voz alta es firmar tu exilio. Discutimos por primera vez. No con gritos, nunca con gritos, que en Huelva se oyen demasiado, sino con silencios cargados. Miradas que decían más que palabras. Él se fue a dormir al sofá. Y yo me quedé despierto, contando las grietas en el techo, preguntándome si merecía esta segunda oportunidad o si solo era un masoquista. El domingo llegó como una procesión inexorable, con el sol de diciembre calentando las calles empedradas hasta que el asfalto ondulaba como un espejismo. Fui solo. Por supuesto, Ángel se quedó en el apartamento, fingiendo leer un libro mientras yo me ahogaba en mentiras. La casa de Carmen en las afueras era un búnker de normalidad, fotos de comuniones en las paredes. El olor a potaje de lentejas flotando desde la cocina. Su marido Paco con su bigote de mosquetero y las manos manchadas de grasa del taller. El solterón ha llegado, bromeó Paco, dándome una palmada que me dolió en el hombro. Carmen me abrazó, oliendo a laca y a hipocresía. Y susurró: papá te habría estado orgulloso si... Ya sabes. Sentaras la cabeza. Almorcé en silencio, masticando el arroz con conejo como si fuera cartón. Mientras ellos hablaban de la sobrina que empezaba el instituto y de cómo el mundo se ha vuelto loco con tanto matrimonio gay por ahí. Paco soltó una carcajada: eso es cosa de europeos. No de aquí. En Huelva seguimos siendo de los de verdad. Yo sonreí. Pero por dentro, el nudo en el estómago se apretaba como una soga. De vuelta en el apartamento, Ángel me esperaba con una cerveza fría y una mirada que desarmaba. Cuéntame, dijo, sentándose a mi lado en el balcón diminuto, donde las macetas de geranios rojos luchaban por sobrevivir al salitre. Se lo conté todo: las pullas veladas, el vacío de la mesa familiar, la forma en que Carmen me miró como si yo fuera un puzzle incompleto. Él me escuchó sin interrumpir.
Y cuando terminé, me atrajo hacia él, besándome con una urgencia que sabía a sal y a rabia contenida. No puedes vivir así, Oscar. Eres más que sus sombras. Esa noche hicimos el amor por primera vez en años. En la cama estrecha que crujía bajo nuestro peso. Sus manos explorando mi cuerpo como si fuera un mapa olvidado. Y por un momento, el mundo se redujo a eso, piel contra piel. Aliento entrecortado. El latido sincronizado de dos corazones heridos. Pero al amanecer, la realidad volvió a filtrarse, un mensaje de Carmen en el móvil: gracias por venir. Papá estaría feliz de verte, normal, algún día. La densa acumulación de esos días me empezó a asfixiar. Como la niebla que sube del mar en las mañanas de invierno. Envolviéndote hasta que no ves ni tu propia mano. Ángel intentaba sacarme de mi caparazón, me llevaba a la playa de Mazagón al atardecer. Donde las dunas se teñían de oro y el viento susurraba secretos al Atlántico. Y allí, lejos de ojos curiosos, caminábamos de la mano. Hablando de sueños imposibles. Imagina una vida en Cádiz, decía él. Con los ojos brillantes como el mar en calma. Una casa pequeña. Con patio y limoneros. Donde podamos invitar a amigos sin mentiras. Yo lo imaginaba. Y el anhelo me dolía como una herida fresca. Porque sabía que Huelva era mi ancla y mi cadena, la ciudad de mi infancia. De las procesiones donde mi madre me vestía de nazareno. De las ferias donde bailaba sevillanas con chicas que nunca amaría. Abandonarla sería traicionar no solo a mi familia muerta, sino a mí mismo. Pero el verdadero veneno era el silencio que me comía vivo. En el bar. Los rumores empezaban a circular: un cliente fijo. Manolo el carnicero. Me pilló una vez mirando demasiado tiempo a un turista joven con camiseta ajustada. Y desde entonces, sus chistes tenían un filo nuevo. Oscar. ¿Buscando inspiración para tu novela rosa? Reía solo. Pero yo sentía el calor subiendo por mi cuello. El pánico de que un día alguien sumara 2 y 2. Ángel lo notaba. Por supuesto, lo notaba en cómo me tensaba al oír pasos en la escalera. En cómo revisaba las cortinas antes de besarlo. Estás dejando que te ganen. Me acusaba una noche. Después de que cancelara una cena en un restaurante discreto del puerto. Ellos no importan. Oscar. Nosotros sí. Y tenía razón. Joder. Tenía toda la razón. Pero el miedo es un tirano sordo. Y el mío me tenía arrodillado. Una tarde de lluvia fina. Que en Huelva parece llorar por los pecados del mundo. Recibí una llamada de un número desconocido. Era el abogado de mi padre. Un tipo seco como la sierra con voz de notario. Oscar. Hay un codicilo en el testamento. Tu padre dejó una carta para ti. En la vieja casa del pueblo. Colgué con las manos temblando. Y se lo conté a Ángel mientras preparábamos café en la cocina. El aroma amargo mezclándose con el de la tierra mojada que entraba por la ventana. Ve. Me dijo él. Apretándome la mano. Cierra ese capítulo. O nunca podrás abrir el nuestro. Asentí. Pero por dentro. El pánico bullía. ¿Qué palabras póstumas podía dejar un hombre que me había echado como a un perro? Esa noche. Soñé con la higuera del patio. Sus ramas extendidas como dedos acusadores. Y me desperté sudando. Con Ángel durmiendo a mi lado. Inocente de las tormentas que me devoraban.
Los pequeños sacrificios se acumulaban como arena en una hora de reloj, mentirle a mi casero sobre el amigo de Sevilla, que se quedaba tanto tiempo. Esquivar las invitaciones de Carmen fingiendo turnos extras. Ignorar las miradas de los vecinos cuando salíamos juntos al mercado de la Merced. Cargados de naranjas y aceitunas. Cada omisión era un corte. Un sangrado lento que me debilitaba. Y Ángel lo veía. Lo sentía en mis abrazos cada vez más tensos. En mis besos que sabían a despedida. Dime qué necesitas. Me suplicaba una noche. Enredados en las sábanas revueltas. Su cabeza en mi pecho. Solo tiempo. Mentí. Porque el tiempo no cura, solo pudre las heridas abiertas. Pero en el fondo. Sabía que el dique estaba a punto de romperse. Que la presión de vivir a medias me estaba volviendo loco. Y que Ángel. Mi faro en la niebla. Podría ser la primera víctima de mi propia cobardía. La carta llegó como un espectro del pasado. Envuelta en un sobre amarillento que el cartero dejó en mi buzón con una mirada de lástima. Como si supiera que traía malas noticias del más allá. La abrí esa misma tarde. Solo en el apartamento Ángel había salido a comprar pescado fresco en el mercado. Y las palabras de mi padre se desplegaron ante mí como una herida reabierta: Óscar. Si lees esto es porque me he ido. Y tú sigues siendo el mismo error que parí. No te odio. Hijo, te compadezco. Arregla tu vida antes de que Dios lo haga por ti. La casa es tuya. Pero véndela y empieza de cero. Lejos de este pecado. No había perdón. Solo esa condescendencia gélida que me heló la sangre. Y rompí el papel en pedazos, esparciéndolos por el suelo como confeti de un funeral. Cuando Ángel volvió, con la bolsa goteando hielo, me encontró sentado en el suelo, rodeado de fragmentos. Y no preguntó, solo se arrodilló a mi lado, recogiendo los trozos con manos tiernas. Como si pudiera recomponer no solo el papel, sino a mí. Esa noche, el aire en Huelva se cargó de ozono. Preludio de otra tormenta atlántica. Y nosotros nos refugiamos en el bar. En un rincón oscuro donde la jukebox tocaba saetas flamencas que hablaban de traiciones y redenciones. Bebimos hasta que el mundo se suavizó en los bordes. Y por primera vez en semanas. Hablé sin filtros, le conté de la paliza bajo la higuera. De cómo mi padre me había mirado después como si yo fuera un extraño. De las noches en que me masturbaba pensando en chicos del instituto mientras rezaba para que Dios me curara. Ángel escuchaba. Su mano en mi rodilla bajo la mesa. Un ancla en el mar revuelto de mis confesiones. Tu padre era un producto de su tiempo. Dijo al fin. Cuando el bar se vaciaba y el camarero nos lanzaba miradas de cierre. Pero tú no tienes que ser el suyo. Eres libre. Óscar. Caminamos de vuelta bajo la lluvia incipiente. Sus hombros protegiéndome del aguacero. Y en la puerta del edificio. Me besó con una pasión que borró. Por un instante. El peso de aquellas palabras muertas. Pero la libertad que prometía era una ilusión frágil. Y los días siguientes la pusieron a prueba. Carmen insistió en una reunión familiar para leer el testamento. Y esta vez no pude excusarme, era legal. Ineludible. Un lazo que me ataba a la tumba de mi padre. Fui. Con el estómago en un nudo de alambre de púas. Y allí estaba ella. Mi hermana. Con Paco a su lado como un centurión. Y el abogado recitando cláusulas sobre la herencia de la casa en el pueblo. Papá quería que la vendieras. Dijo Carmen después. En el café que siguió.
sus ojos escrutándome como si pudiera leer el secreto en mis pupilas dilatadas. ¿Para qué empieces una familia de verdad? La palabra familia me quemó la lengua. Y por un segundo vi a Ángel en mi mente. Su sonrisa como un escudo. Y casi lo digo, ya tengo una. Pero tragué las palabras, asintiendo como un autómata. Y salí de allí con la cartera más pesada por el dinero de la venta parcial. Pero el alma más ligera de nada. El dinero trajo una falsa euforia, pagué deudas pendientes. Compré una nevera nueva que no zumbaba como un enjambre enfurecido. Y hasta invité a Ángel a un fin de semana en las marismas del Odiel, donde los flamencos rosados alzaban el vuelo como almas liberadas. Alquilamos una cabaña rústica, con vistas al humedal donde el agua reflejaba el cielo infinito. Y por 2 días fuimos solo nosotros, caminatas descalzos por la arena fangosa. Besos salados bajo el sol que doraba su piel. Noches de sexo lento y profundo donde sus gemidos se mezclaban con el croar de las ranas. Esto es el hogar, murmuró él una mañana, con la cabeza en mi regazo mientras el café humeaba en la mesa de madera. Y yo lo creí. Joder. Lo creí con cada fibra de mi ser herido. Pero al volver a Huelva, la ciudad nos engulló de nuevo. Con su rutina asfixiante, el bar, las miradas, los silencios que se espesaban como niebla. La opresión creció en formas sutiles, como el salitre que corroe las fachadas de las casas costeras. En el trabajo, Manolo empezó a pinchar más, ese amigo tuyo de Cádiz. ¿Óscar? Pasa mucho tiempo aquí. ¿Es que no tiene casa propia? Reía. Pero sus ojos eran 2 rendijas de sospecha. Y yo respondía con chistes tontos, sirviendo otra tapa de jamón para distraer. Ángel lo notaba. Por supuesto, lo notaba en cómo llegaba a casa con los hombros caídos. En cómo evitaba sus abrazos hasta que el agotamiento me vencía. Estás muriendo por dentro, me dijo una noche, después de una discusión por nada, por dejar la luz encendida. Por el amor de Dios. Su voz temblando de frustración. Y me estás arrastrando contigo. Se fue a dar un paseo, saliendo al balcón donde el viento del mar le revolvía el pelo. Y yo me quedé solo, mirando mi reflejo en la ventana empañada, un hombre de 32 años con ojeras como moretones. Un prisionero en su propia piel. Intenté compensarlo. Claro. Planeé una cena romántica en casa, con velas robadas del bar y un vino de la tierra que sabía a uvas maduras bajo el sol andaluz. Puse flamenco suave en el viejo tocadiscos. Camarón de la isla cantando de amores imposibles. Y cuando él volvió, con las mejillas enrojecidas por el frío, lo besé en la puerta, susurrando disculpas contra sus labios. Cenamos a la luz de las llamas danzantes, hablando de todo y de nada, de cómo Huelva había cambiado con los nuevos puertos. De sueños de viajar a Portugal cruzando el Guadiana. De cómo su familia en Cádiz lo había aceptado con los brazos abiertos después de años de lucha. La mía nunca lo hará, admití, cortando un trozo de queso manchego que se deshacía como mis defensas. Él tomó mi mano, entrelazando dedos. No necesitas su aprobación, Óscar. Solo la tuya. ¿Y en esa cena? Bajo el resplandor ámbar, sentí un atisbo de curación. Un hilo de esperanza tejiéndose en el tapiz roto de mi vida. Pero los hilos se deshacen fácil en esta tierra de contrastes, donde el sol abrasa y la sombra congela. Una semana después, el dique empezó a agrietarse de verdad. Paco,
El marido de Carmen. Apareció en el bar una tarde de entresemana. Solo. Con esa expresión de hombre a hombre que me ponía los nervios de punta. Pidió una caña y se quedó. Charlando de fútbol y del tiempo. Hasta que soltó la bomba, Óscar. Hay rumores en el pueblo. Sobre ti y ese. Amigo. Carmen está preocupada. El vaso que limpiaba se me resbaló de las manos, rompiéndose en el suelo como mi compostura fingida. Rumores. Repetí. Con la voz ronca como grava. Él asintió. ¿Serio? Palmeándome el brazo. Sé que eres familia. Pero joder. Cuídate. No queremos escándalos. Salió dejando un billete arrugado. Y yo me quedé allí, barriendo los cristales rotos, sintiendo como el mundo se cerraba sobre mí como una trampa de acero. Le conté a Ángel esa noche, con la cena enfriándose en los platos. Y por primera vez, vi miedo en sus ojos, no por él, sino por mí. Tienes que elegir, dijo, con voz quebrada. O nos van a romper antes de que empecemos. Yacimos juntos esa noche. Pero el sexo fue mecánico. Un intento desesperado de aferrarnos. Y al amanecer, mientras él dormía, me levanté y miré por la ventana hacia las luces parpadeantes del puerto. Huelva. Mi hogar y mi verdugo. Se extendía ante mí como un laberinto de sombras. Y supe que el silencio ya no era una armadura, era una soga al cuello. Los días se volvieron un ritual de contención. De sonrisas forzadas y toques robados en la penumbra. Ángel intentaba aligerar el aire con bromas gaditanas, contándome chistes de chiste que me arrancaban risas genuinas por un segundo. Pero el peso era palpable. Un elefante en la habitación que pisoteaba nuestra intimidad. Evitábamos salir juntos, limitándonos a la rutina doméstica. Él cocinaba, yo lavaba. Y en las pausas, nos mirábamos con una mezcla de deseo y derrota. Esto no es vivir, murmuró él una mañana, mientras el café borboteaba en la cafetera. El aroma amargo como nuestra realidad. Es sobrevivir. Tenía razón. Y esa verdad me carcomía. Porque cada día que pasaba fingiendo, perdía un pedazo de él. Y de mí. El punto de quiebre llegó en una noche de viernes que Huelva recordará como una de esas en que el levante sopla furioso, trayendo arena del desierto africano que se cuela por las rendijas y te raspa la piel como un recordatorio de fragilidad. Estaba en el bar, sirviendo rondas a una mesa de jubilados que cantaban coplas antiguas con voces roncas de tabaco. Cuando Manolo entró tambaleándose, con el aliento apestando a anís y la cara enrojecida por la ira o el alcohol o ambas. «Óscar. Cabrón», gritó. Lo suficientemente alto para que las cabezas se giraran como girasoles al sol. «He visto a tu maricón paseando por el muelle, tomándote el brazo como si fuera su puta». El vaso que sostenía se estrelló contra la barra. Y el mundo se ralentizó. Vi las caras de los clientes, bocas abiertas en un coro mudo de juicio. Y sentí el calor subiendo por mi cuello como lava. «Cállate, Manolo». «Sí sé». Pero él avanzó, señalándome con un dedo tembloroso. «Todos lo sabemos. Eres una vergüenza para tu padre. Para Huelva entera. El dueño me mandó a casa antes de que las cosas escalaran». Un gesto de misericordia disfrazado de orden. Y caminé las calles oscuras con el viento azotándome la cara. Lágrimas mezclándose con la sal del mar.
Llegué al apartamento temblando. No de frío, sino de una rabia sorda que me devoraba las entrañas. Ángel estaba allí, esperándome con una infusión de manzanilla que humeaba en la mesa. Pero al ver mi expresión, se levantó de un salto. ¿Qué ha pasado? Se lo conté todo. Las palabras saliendo en un torrente amargo. Y cuando terminé, el silencio fue ensordecedor, roto solo por el golpeteo de la lluvia contra el cristal. Él se acercó, intentando abrazarme. Pero lo aparté, la furia volviéndose contra mí mismo. Es por ti. Por insistir en esto. En ser visibles. Nos has condenado. Las palabras fueron un veneno que escupí sin pensar. Y vi el dolor cruzando su rostro como una sombra fugaz. Pero peor, vi la resignación. Esa que precede a la ruptura. Se sentó en el sofá, con las manos entrelazadas como en oración. Y habló con una calma que me aterrorizó. Óscar. No soy yo quien te condena. Eres tú. Con tu miedo que te come vivo. Vine aquí por amor. No por arrastrarte al infierno. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Surcos brillantes en la penumbra. Y por primera vez, lo vi vulnerable. No como el salvador que había imaginado, sino como un hombre roto por mis cadenas. Intenté retractarme, balbuceando disculpas. Pero él negó con la cabeza. Necesito aire. Mañana hablamos. Salió al balcón. Y yo me quedé solo. El apartamento cerrándose sobre mí como una tumba. El eco de las palabras de Manolo rebotando en mi cráneo como balas. No dormí, me senté en la cocina, bebiendo directamente de la botella de tinto. Mientras la tormenta arreciaba fuera. Relámpagos iluminando las paredes como flashes de juicio divino. Pensé en mi padre. En su carta de perdón falso. En cómo me había moldeado a golpes para encajar en un mundo que me rechazaba. Pensé en mi madre. En sus rosarios silenciosos que no me salvaron. Y pensé en Ángel. En cómo su llegada había sido un bálsamo y una maldición. Reabriendo heridas que yo había cauterizado con indiferencia. Al amanecer, con el cielo gris como plomo sobre el odiel, él entró en la cocina. Con la maleta hecha, la misma que había traído aquella noche de tormenta. Me voy, dijo, sin mirarme a los ojos. No puedo ser tu secreto más tiempo. Te amo, Óscar. Pero el amor sin verdad es solo dolor. El mundo se derrumbó en ese instante. Un terremoto interno que me dejó de rodillas en el suelo frío. No. Por favor. Supliqué, aferrándome a su chaqueta como un náufrago a un madero. Las lágrimas cayendo libres por primera vez en años. Él se arrodilló conmigo, tomándome la cara entre sus manos ásperas. Y me besó. Un beso salado de despedida que sabía amar y a arrepentimiento. Vuelve cuando estés listo para ser tú, murmuró. ¿Y se fue? La puerta cerrándose con un clic que resonó como un disparo final. Me quedé allí, en el suelo, hasta que el sol se filtró por las persianas, iluminando el vacío que había dejado. Y por primera vez, el silencio no era un refugio, era un abismo. Los días siguientes fueron un limbo de anestesia emocional. Un caminar mecánico por las calles de Huelva donde todo me recordaba su ausencia, el olor a café en la esquina. El eco de su risa en el viento del muelle. Fui al trabajo.
Pero el bar era un campo minado, Manolo no volvió. Pero sus palabras flotaban en el aire. Y los clientes me miraban de reojo. Susurros que se cortaban cuando pasaba. Carmen llamó. Preocupada por los rumores. Pero colgué sin responder. Incapaz de fingir más. Me encerré en el apartamento. Comiendo latas de atún frío y viendo la tele sin ver. El zumbido de los programas de corazón como un mantre de normalidad que me repelía. La noche. La peor. Traía sueños donde Ángel volvía. Solo para desvanecerse en humo. Dejándome con el pecho oprimido y el sabor de la bilis en la garganta. El fondo llegó una semana después. En una visita inesperada de Paco. Golpeó la puerta con puños pesados. Y cuando abrí, su figura llenó el umbral como un verdugo. Hablemos como hombres. Gruñó. Entrando sin invitación. Su olor a colonia barata invadiendo el espacio. Se sentó en el sofá aún con la huella de Ángel. Y soltó, Carmen me lo contó todo. Ese tipo. ¿Es verdad? ¿Óscar? ¿Eres uno de esos? La palabra esos fue un puñetazo. Y yo me quedé mudo. El corazón martilleando como un pistón defectuoso. Él suspiró. Pasándose la mano por el bigote. Y por un segundo. Vi piedad en sus ojos, piedad. No odio. Mira. No soy de juzgar. Pero en esta familia. Joder. Tu padre se revolvería en la tumba. Arréglalo. O te quedas solo. Salió dejando un silencio que me aplastó. ¿Y entonces? ¿Solo entonces? Toqué fondo, me derrumbé en el suelo. Sollozando como un niño. El cuerpo convulsionado por un dolor que no era solo pérdida, sino revelación. Había sacrificado todo a Ángel. A mí mismo por fantasmas. Y el precio era una soledad que me ahogaba. Me arrastré por esos días en un estado de estupor. Ignorando llamadas. Saltándome turnos en el bar hasta que el dueño me amenazó con el despido. Salía solo de noche. Caminando por la playa desierta de la casa de la fiesta. Donde las olas lamían la arena como lenguas acusadoras. Y gritaba al mar mis secretos, soy gay. Joder. Y lo amo. Las palabras se perdían en el rugido del Atlántico. Pero cada grito era una grieta en mi armadura. Un paso hacia la superficie. Una mañana. Encontré una foto nuestra en el cajón Ángel y yo en Mazagón. Riendo con el sol en la cara. Y la guardé en el bolsillo. Un talismán contra la nada. Llamé a un terapeuta en Sevilla. Recomendado por un artículo en el móvil. Y fijé una cita, era un comienzo. Pequeño pero mío. Pero el abismo no se llena de un día para otro, los ecos de la humillación resonaban. Y en las calles de Huelva. Sentía ojos invisibles perforándome la espalda. Carmen envió un mensaje, ven a casa. Hablemos. Lo borré. Pero el nudo en el estómago persistió. Un recordatorio de que la familia no se elige. Y el rechazo duele más cuando viene de la sangre. Me senté en el balcón al atardecer. Fumando un cigarro que quemaba lento como mi regeneración. Y miré hacia el horizonte donde el mar se fundía con el cielo. Vuelve cuando estés listo. Había dicho Ángel. Y por primera vez. Me pregunté si yo lo estaba, no para él. Sino para mí. La decisión de confrontar no fue un relámpago de coraje. Sino un goteo lento de rabia acumulada.
como el agua que horada la roca en las sierras de Huelva. Llamé a Carmen esa misma noche, con la voz temblorosa pero firme. Y le dije, ven mañana. Tengo algo que decirte. Colgué antes de que pudiera protestar. Y pasé la madrugada en vela, ensayando palabras en el espejo empañado del baño, soy gay. Siempre lo he sido. Y no me arrepiento. Cada repetición era un corte. Pero también una liberación. Un desangramiento necesario. Al amanecer, con el cielo tiñéndose de rosa sobre las chimeneas del puerto, me sentía desnudo pero vivo. Como si hubiera mudado una piel podrida. Ella llegó puntual. Con un plato de torrijas caseras envuelto en papel de aluminio, su arma secreta de la culpa materna. Y Paco a remolque. Aunque le había dicho que viniera sola. Se sentaron en la cocina. Ella removiendo el azúcar en el café con nerviosismo. El cruzado de brazos como un portero de discoteca. Bueno. ¿Qué pasa? ¿Óscar? ¿Problemas en el trabajo? Preguntó Carmen. Con esa sonrisa tensa que usaba para desarmar conflictos. Respiré hondo. Oliendo el aroma dulce de las torrijas que chocaba con la bilis en mi garganta. Y lo solté, Ángel no es solo un amigo. Es mi pareja. Lo amo. Y él me ama. Soy gay. Carmen. Y lo he sido toda la vida. El silencio que siguió fue un vacío absoluto. Roto solo por el tic-tac del reloj de pared. Un péndulo que marcaba el fin de una era. Carmen palideció. Sus manos temblando alrededor de la taza. Y murmuró, pero... Papá. Paco se levantó de golpe. La silla raspando el suelo como uñas en una pizarra. Joder. Óscar. ¿Esto es lo que querías? ¿Rompernos a todos? Avanzó hacia mí. Pero Carmen lo detuvo con una mano en el brazo. Sus ojos llenos de lágrimas que no caían. Déjalo. Pago. Es su vida. Lo dijo. Pero su voz era un hilo frágil. Y en sus pupilas vi el torbellino, amor por el hermano perdido. Lealtad al padre muerto. El pánico de la vecina que imagina escándalos en el lavadero. ¿Hablamos o más bien? Yo hablé. Un monólogo crudo de años de silencio. De la paliza. De las noches fingiendo sonrisas en las cenas familiares. De cómo el rechazo de papá me había convertido en un espectro de mí mismo. Paco escuchaba con la mandíbula apretada. Y al final. Soltó, eres familia. Óscar. Pero esto. Duele. Dale tiempo. Se fueron dejando las torrijas intactas. Un sacrificio no consumado. Y yo me quedé solo. Exhausto pero erguido. El peso del secreto levantado como una losa. El clímax no fue en gritos ni en portazos, fue en la quietud de esa tarde. Cuando el sol filtraba rayos oblicuos por la ventana. Iluminando el polvo danzante como confeti de una batalla ganada. Llamé a Ángel. Con el corazón latiendo desbocado. Y cuando contestó su voz un eco lejano desde Cádiz. Le dije, he hablado con ellos. Lo saben todo. Y te echo de menos. Joder. Más que al aire. Hubo un silencio al otro lado. Largo como el estrecho. Y luego su risa. Esa risa que me había enamorado. Quebrada pero real. Estoy en el autobús. Óscar. Vuelvo a Huelva. Ahora.
Colgué y salí al balcón. El viento del mar acariciándome la cara como una bendición. Y por primera vez. No busqué sombras en las esquinas, solo vi el horizonte infinito. Prometedor. Él llegó esa noche. Con el mismo abrigo empapado por una llovizna traicionera. Y nos abrazamos en la puerta como si el mundo entero se hubiera detenido. No hubo palabras grandiosas, solo besos que sabían a sal y a redención. Manos que redescubrían curvas conocidas. Cuerpos que se fundían en la cama como si quisieran borrar los meses de separación. Nunca más. Murmuró él contra mi cuello. Mientras el amanecer teñía las sábanas de oro. Nunca más escondernos. Y en ese clímax íntimo. Sin fanfarrias. Sentí la catarsis, no era una victoria ruidosa. Sino una paz ganada en el silencio de dos almas alineadas. Los vecinos murmuraron. Por supuesto, en Huelva. Los secretos viajan más rápido que el viento del levante. Manolo dejó de frecuentar el bar. Y en su lugar. Llegaron miradas curiosas. Susurros que se cortaban al pasar. Pero yo caminaba con la cabeza alta. Sirviendo cañas con una sonrisa que ya no era máscara. Y Ángel se unió a mí en los turnos vespertinos. Lavando vasos con esa gracia gaditana que desarmaba prejuicios. Carmen nos visitó una semana después. Sola esta vez. Con una botella de vino de la tierra y una disculpa envuelta en torpeza, no lo entiendo todo. Óscar. Pero te quiero. Y a él. Bienvenido. Paco tardó más. Pero llegó. Con una palmada en la espalda que esta vez dolió menos. Y un mutuo lo intentaremos, que sellaba una tregua frágil. No todo fue reconciliación fácil, hubo noches en que el pasado arañaba. Cuando Ángel revivía su propia huida y yo. Mis miedos residuales. Discutíamos por tonterías y quién lavaba los platos. Si salir o no al restaurante del centro. Pero cada riña terminaba en risas. En un entendimiento profundo de que el amor verdadero es un trabajo diario. No un cuento. Empecé la terapia en Sevilla. Viajes semanales en tren donde el paisaje andaluz desfilaba como un bálsamo. Y allí desentrañé capas de vergüenza que ni sabía que cargaba. Ángel me acompañaba a veces. Esperando en la estación con un bocadillo de lomo y esa paciencia infinita que me humillaba y me elevaba. La ciudad. Lenta como sus mareas. Empezó a adaptarse. Un cliente del bar. Un pescador viejo con tatuajes desvaídos. Me soltó un día, Óscar. Vi a tu chico en el mercado. Buen tipo. Cuídalo. No era aceptación total. Pero era un puente. Y en Huelva. Los puentes se construyen con tiempo y vino compartido. Vendimos la vieja casa del pueblo no por rencor. Sino por cierre. Y con el dinero. Reformamos el apartamento, pintamos las paredes de azul marino. Como el odiel al atardecer. Y colgamos fotos nuestras en las paredes. No escondidas. Sino orgullosas. En el clímax de nuestra nueva vida. Organizamos una cena pequeña, Carmen y Paco. Un par de amigos discretos del bar. Y nosotros dos en la cabecera. No fue perfecta, Paco bebió demasiado y soltó un chiste torpe. Carmen se sonrojó hablando de la sobrina. Pero fue real. Un tapiz de risas y silencios cómodos donde el amor no era un tabú. Sino el hilo conductor. Ángel brindó al final. Levantando su copa con esa sonrisa que iluminaba la habitación, por los hogares que elegimos. No los que nos imponen. Y en ese momento, rodeado de caras imperfectas pero presentes,
Sentí que el clímax no era un pico dramático, sino esta meseta de cotidianidad ganada a pulso. La sanación no llegó en una oleada eufórica, sino en oleadas gentiles, como las del Atlántico que moldean la costa de Huelva pulgada a pulgada, erosionando lo áspero hasta dejar solo lo esencial. Ángel y yo nos instalamos en una rutina que era a la vez sagrada y mundana, mañanas de café compartido en el balcón, con el minarete llamando a la oración y las gaviotas chillando su himno pagano, tardes en el mercado comprando langostinos frescos. Nuestras manos rozándose entre los puestos sin pudor, noches de flamenco en el tablao del puerto, donde el cante gutural de la cantaora nos recordaba que el dolor, bien expresado, es arte. No todo era idílico, hubo facturas que pagar. Resacas de fines de semana. Discusiones por celos tontos cuando un cliente coqueteaba demasiado. Pero en cada imperfección encontrábamos resiliencia. La capacidad de elegirnos mutuamente sobre el caos. Carmen pagó su precio en lágrimas y visitas semanales, trayendo empanadas de la abuela como ofrenda de paz. Y poco a poco, su rigidez se ablandó, empezó a preguntar por Ángel. A llamarlo cuñado, con un guiño tímido. Paco, el más reticente, se redimió en gestos pequeños, una cerveza compartida en el bar, un consejo sobre el motor de mi viejo Seat. Hasta que un día, en una barbacoa familiar en la playa, me abrazó y murmuró, tu padre era un cabrón, pero te quería a su manera. Perdóname, yo también. No fue un perdón grandioso, pero bastó, en nuestra familia. Las heridas se curan con tiempo y silencio compartido, no con fuegos artificiales. Ángel, por su parte, encontró trabajo en un taller de Cádiz. Pero elegimos quedarnos en Huelva, anclados en esta ciudad que nos había roto y rehecho. Aquí empezó todo, decía él, besándome en el muelle al atardecer. Y aquí lo terminamos. Yo volví al bar con la cabeza alta. ¿Y el dueño? Un viejo onubense con corazón de oro. Me dio un rincón para mi chico en las noches libres. Los rumores se diluyeron como humo en el viento, reemplazados por una aceptación tibia. La de una Andalucía que cambia despacio pero inexorable, donde el orgullo gay se enciende en junio con banderas arcoíris que ondean junto a las del Rocío. No ganamos en el sentido épico, no hubo redención pública ni aplausos. Mi padre, dondequiera que estuviera, siguió siendo un espectro de arrepentimiento no expresado. Y los prejuicios en las calles no desaparecieron de la noche a la mañana. Pero yo gané algo más valioso, la libertad de caminar de la mano con Ángel por la calle Concepción, ignorando las miradas. O de besarlo en la puerta del supermercado sin que el mundo se detuviera. La terapia me enseñó a perdonarme. A ver en mi cuerpo no una cárcel, sino un templo de deseos legítimos, y en las sesiones, con la voz del terapeuta como un faro, desenterré la rabia hacia mi padre, transformándola en empatía por el hombre atrapado en su propia hombría tóxica. Un año después de su regreso, en una mañana de primavera donde las azaharas florecían en los patios ocultos, Ángel se arrodilló en nuestra cocina ahora remodelada, con azulejos de Talavera que brillaban como promesas, y sacó un anillo sencillo de plata, grabado con nuestras iniciales entrelazadas. No es legal aún en todas partes, dijo, con lágrimas en los ojos. Pero es nuestro. ¿Quieres casarte conmigo? ¿En la playa? ¿Con el mar como testigo? Dije sí. Y el beso que siguió fue el sello de nuestra curación. Un clímax silencioso de dos almas que habían navegado tormentas para anclarse mutuamente. La ceremonia fue íntima.
En la playa de Isla Cristina al límite con Portugal. Con Carmen como testigo. Paco manejando la parrilla de mariscos. Y un puñado de amigos que habían cruzado el umbral del juicio. No hubo cura. Solo votos susurrados al viento, promesas de honestidad. De apoyo en las recaídas. De risas en las mañanas grises. Bailamos sevillanas torpes bajo las estrellas. Con el Atlántico rugiendo aprobación. Y por primera vez, sentí que el hogar no era un lugar, sino esta red de hilos humanos, tejidos con dolor y amor. Hoy, 2 años después, Huelva nos envuelve como una amante celosa, el bullicio del carnaval con sus chirigotas que ahora bromean sin maldad. Las procesiones donde camino sin culpa. El apartamento lleno de libros y plantas que Ángel cuida como a hijos. A veces, en noches de insomnio, toco el anillo en mi dedo y me pregunto si el rechazo fue un regalo disfrazado. El empujón que necesitaba para reclamar mi verdad. Ángel duerme a mi lado. Su respiración un ritmo constante. Y yo le beso la frente. Agradecido por el hombre que apareció en mi puerta y me enseñó a abrir no solo la mía, sino la del corazón. Al final, ¿qué queda? Un hombre que camina por las calles de Huelva con la mano de su amor en la suya, preguntándose si el precio del coraje valió la paz. Y la respuesta, en el eco del mar eterno, es un sí rotundo, susurrado al viento que todo lo lleva. ¿Y tú, lector? Si el rechazo te llama a la puerta, ¿la abrirás? ¿O dejarás que el miedo te robe el hogar que mereces?